chipara che town nkamtebie pareye ne ngote mono agante bisimba chibilion chiganeri korosia epareyo karibu 15 billion korusotik mpaka agaiga chibekirani chinene lakini atene budget gacha konyora na bagotoros isibono agateba ngara basa koigora ase bitiro bire na ase ugotirimbuka chipara chibe chinene tutware a climbing lane. President Necheche next week kumo bolinde kanero bate nyongene aki ndusabe montonde osoli orobisine to gusaba usimote ke tubona ntora musaba chipara chireta abantu baitu mu wanje tumusabe chibesecho na musaba chibese chi stadium otoire 700 million na lengi na jeshi gororo the military batebire ngutagoro wali stadium muri Baros airport obekire 500 million Chokorosi airport ochire daraja mbili chire ndere mbepi kera no moko genda daraja mbili wanchira nire kwa gacha chire as 900 million Nyambera na 500 million lima itenga mwishoja saire janda congratulations wa tumne constituency ne yane par no ne kilomita yemu ya national government bono iga tiyu lakini ayenkuwa bolia okae uchi kilomita 50 akina inu kimwanga serikali kago cha mwanje tumobole atubekire gento keke na mgocho basi mawe akino mugaba nati rambone mbonche kuma choge pare rosi obasi ngosoka na matoboka lakini no mugaba no ino nago litubrakta chimashim chokorosi para ustile chipara chetu chomorom chons korosi bichire nko yorande chipara chonspi para teye tabe na tiriweteka yasai ka wanje moko nge tami akabere kwa ngamule tami akabere kuna moko nga ontegerere chiparechi naboto kubekera amiri enke yoro meme ekorkulo volume ekiaera chibesa chia besa tindanyora besa chinde ku Rwanda ne chibesa chiri chiare ngoro kube serikali yaipita abantu aminto inje no mokoreri gaso ino tindi boss yino ekere mwante betina kingokora mwanchire ntebeiga nyaribani oso mheshimiwa